Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 taríke Novembor 2024, buidbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar RBCN hóboror surki ókkol. Boli bazarot Mog bagiye Rohingya ókkol bon gorí raikké dé ziyól hánat mazé military council jet plane loiyóre bumbari goijjé. Mog bagiye Busidong townot mazé átiyaror bol dehái basi asé dé Rohingya ókkolore farattú niyolai der. Maungdottu behosúr Rohingya ókkol dóri loi giyé dé, kintu dui zon mari félaiye. Baki ar gúnor ehón foijjonto zugazug nái. Erawadi distriktot ek macor bútore 80 zonor uore Rohingya bon óiye. Boidecór hóboror surki. Gozar soror hañsat Israile hamla gorí gura fuain só 50 zon Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Maungdor uttore Boli bazarot Mog bagiye Rohingya ókkol bon gorí raikké dé ziyól hánat military council ye jet plane loiyóre bumbari goijjé. Ehón foijjonto hozon manúic mori giyói ar hozon zohóm faiyé dé híyan zana nái. Military council ye Novembor macor 19 taríkor din dinor 3 baze 20 minitor mazé jet plane loiyóre bumbari goijjé buli elakattú Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Dinor 3 baze 20 minitor mazé military council ye jet plane loiyóre endilla goríyóre bumbari goijjé dé Bangladecór refugee camp Baluhalit mazé uddá fúna aiccé buli campottú Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Bumbari goijjé dé héçe ofis ar gór duar ókkol luksán ói baade yó ar kessú Mog ókkol zohóm faiyé dé héndilla zana giyé. Military council ye Maungdor uttore jet plane loiyóre bumbari gorónor zoriya laracor gúa Mog ókkol accíl dé hítara héntun oinno mikká zargói buli Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Maungdot mazé endilla jet plane loiyóre fottí din háwayi bumbari ókkol gorát asé. Mog bagi ókkole ziyól hána ókkol baniyóre Rohingya ókkolore héçe bon gorí raké. Military council ye háwayi bumbari goillé Rohingya ókkol mori zagói dé híyan zana giyé. Yar age yó Maungdor 4 mailot mazé háwayi bumbari goijjé dé héçe 40 zonor uore Rohingya ókkol mari félaiye. Mog bagi loi military council ore larái gorí am pablik ókkolor uore zanor honó hefazot nái buli 18 taríkor din Cakma Murung ókkole Bangladecór címa faraiyóre Kutupalong aiccé dé hítara hoiyé dé zana giyé. Busidong townor Wasilla farattú atokbadi Mog bagiye Rohingya beggúnore átiyaror bol deháiyore farattú niyolai ek zagar mazé dola gorí félaiyé dé zana giyé. Ehón hítarar hoicca fuain ar gura fuain ókkolore atokbadi Mog bagir mazé gólibolla mojbur gorédde híyan zana giyé. Mog bagiye átiyar dóriyoré fara híyanor górgúci beggún eskulor mazé loizaiyóre dola gorí raikké dé híyan zana giyé. Hé górgúci híinor bútottu 5 bosóijja gura fua uggúa mori giyé dé híyan zana giyé. Atokbadi Mog bagiye átiyar ókkol loi mejin furai furai dana ókkol bóriyoré farar sairó dhákottú geruwa di raikké dé zana giyé. Rohingyar górgúci ókkol farattú niyolai di eskulot mazé aníyoré dola goijjé dé thaimot mazé farat mazé accíl dé górgúcir bútottu Sahel hoó dé 5 bosóijja uggúa gura fuaré atokbadi zaleme guli mariyoré duniyaittú cóhid gorí félaiyé dé zana giyé. Dola gorí raikké dé héçe Rohingya ókkol zedún asé hédun beggúnoré hoiyé dé, tuáñrattú añárar fúañti Mog bagit mazé sáñt diya foribó. Hoicca fuain ar 10 bosóror uoror fuaindóre Mog bagir fúañti larái goríbolla diya foribó. Manúic zodi no táke dé óile 10 lák tiañ dóre diya foribó hoiyé dé zana giyé. Zodi ke añárar hotá no mano dé óite gile tuáñrare ziyólot mazé bon gorí raikkóm hoiyé dé zana giyé. 2024 cón Jun macór 24 tarík Mondhúr Eteliyar uzu Zantoilla farattú mosóitot nomás foribólla giyé dé héçe ancto zon Ruáingaré dóri loigiyói dé híin ar oinno farattú dóijje dé híin só mut milaiyóre 14 zon Rohingya ókkolor bútore 70 bosóijja burá manúic ókkol ó accíl, hítararé atongbaadi Mog bagiye dóri loizai bicí zulúm ottásar ókkol, toziya ókkol diyóre bon gorí raikké dé zana giyé. Jun macór 26 tarikór din atongbaadi Mog bagiye dóri loigiyé dé Soidul Mustafar bou hámilor abostát mazé fua ói no fariyóre mori giyói. Híbar sairgúa fua siñor boni giyói. Baki Soidul Mustafare ehóno foijjonto atongbaadi Mog bagiye eri no de. Julai macór 6 tarikór din 22 zon Rohingyare dóri loigiyói dé, héntu atongbaadi Mog bagiye bicí mara dóra, zulúm ottásar gorónor zoriya Lata farar ekzon Rohingya, Zantoilla farar ekzon mori giyói dé híyan zana giyé. Báigga bála héntu tin zon bákka gunar mosídot mazé baní raikkél dé héntu sur goríyore dáiyai faijjé. Baki argún Maundor doine 10 lombor nemerot mazé bon gorí rakí bicí mara dóra gorónor zoriya kessú maincór gar aramiyot bicí hóraf ói giyé goi. Endilla mozolúm Rohingya ókkolóre target gorí goríyore zulúm gorédde híin atongbaadi Mog bagir lidar ókkolóttu nozor rakíyore eri doonsa larái gorár maáni behosúr pablik ókkolóre bola dóri dóri loizaiyore bon gorí rakón no, mara dóra gorón no, dórmo ar koum forók no goríyore behosúr pablik ókkolóre héfazot gorón bóli dóriyore bon gorí raikké dé górgucir bútottu ekzone hoiyé dé zana giyé. Uggúa hókumotóre larái goríyore hoñçaite atongbaadi Mog bagittú 1000 bosóror uore lótiyore foran diya foribó. Ehón mozolúm Rohingya ókkolór niyaic foriyore kucíc beggún borbad ói zaibogói bóli Rohingyar ektivist ekzone hoiyé dé zana giyé. Erowadi distriktot 1 tarík Oktoborótte 31 tarík Oktobor foijjonto ek macór bútore dhoilla bodhoilla hálot loiyóre foóñiccé goi dé beçiyañcó 80 zonor uore Rohingyare militeri kounsi ar fulice bon gorí aijjé. Rohingya ónor bútore 49 zon beçain ar 32 zon beçiyain bóli militeri kounsir bicí hás maincóttu hóbor faa giyé. Militeri kounsi ar fulic ókkole goctó gorédde thaimot mazé Rohingya ónore lotaiyóre bon goijjé dé. Bon gorí baade hítararé saik goijjé. Ekóm saikot mazé hítara tadorot goríyore faiyé dé Rohingya ún Malaysia zaibolla Arkanottú aiccé dé yían hóbor faa giyé. Honó kisímor dara loiyóre moddima no kúli Rohingya únore garatot mazé félai rakí diyé. Yar age dóra foijjíl dé Rohingya únore imigreconor kanunor dara loiyóre moddima kúliyóre ziyól diyé dé héndilla bicí asé bóli Rohingya ókkolóre modot gorédde ítarattú zana giyé. Militeri kounsi ar Mog bagi duní dhaáiyor dormiyanot mazé hálot hóraf ói aiyónor zoriya Arkanottú niyoli zargói dé cómot mazé Erowadi distriktot zaiyóre nizor moksúdor mazé zai no faitté dóra hái giyé goi. Uún baade yó Septembor macór bútore militeri kounsi ar fulicor átot mazé Erowadi distriktor cóorot mazé foóñiccé goi dé thaimot mazé endilla 67 zon lóti Rohingya dóra foijjé bóli yó hóbor mozin zana giyé. Boidecór hóbor. Gozar soror hañsat mazé Israile hamla gorí 24 góntar bútore gura fuaincó 50 zon Folostini mari félaiyé bóli seheti edaraye hoiyé dé zana giyé. Amerikar Middle Eastor embassador Amos Hastinge Lebanonor Beirut townor hókumotor zimmadar ókkol loiyóre razinamar boithók goijjé dé híbat mazé Israil ar Hizbullar laráir dormiyanot mazé ceasefire ói larái bon goríbolla hoiyé dé zana giyé. Gozat Israile larái gorí 43,972 zon Folostini mari félaiyé. Aró 1,04,004 zon Folostini zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede dur, ar beci soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.